Ni ye ni ya khongelela munhu a nga pfukanga. Loko ni fika ni vulavula na yena ni hlongola vanhu lava va ri kona hinkwavo ku sala mina na yena. Ni byele kahle ku nkingha ya wena yini. A ni hlamusela hinkwaswo ni ya discovera ku ri a nga lavi xikhongelo. Ni khongelerile vhiki hinkwaro hi foni ku ni ya fika ni tshama na yena hansi a ni hlamusela ni kuma ku a swi lava mali. Loko ni heta ku n'wi nyika mali van'wani va byela ku va hlangane na yena mavhengeleni ri nga sepela a horile fambisi wa ntirho lava ku vulavula na vatirhi lava nga tshama la eku heleni ka lembe ni hlamarile ku mm va tiva tivhese ene sonta loyi a nga ka ni kona kerekeni ni hlamulekile i mani a nga ta ni pfuna pulpitini ko va ku a ku mbariwi tikepisa pulpitini a ni hlaya ndzimana yin'wana aka Vakorinto va vumbirhi chapter number 12 suka ka verse number 7 to 10 ni kombela ku vulavula hi yona a ni nga teki nkarhi na mina se ni twa ndlala nawu ndzimana leyi yi vulavula hi Wanuna loyi aka Testament Leyintshwa a vitaniwa leswaku i Paul. A ku na wanuna loyi a tlharihile ku fana na yena eku tsaleni ka mapapila ni le ka ku humesa ti-revelations. Mara Bibele yi ri Paul this time a ya ka Xikwembu a ri na xikombelo. Ni kombela mi yingisela leswi. Xikombelo xa yena a ku ri ku u tlhaviwe hi mutwa. Ivi a ya ka Xikwembu kanharhu, a ya kombela ka Xikwembu, a nga ku Xikwembu xi nga susa xilo lexi. Now Bibele ya Changana yi vula swona, yi ri a kombela ku ri a nga ku Xikwembu xi nga susa xilo lexi. U ri ni komberile kanharhu ka Xikwembu ku Xikwembu xi susa. Mara Xikwembu xi n'wi hlamula xi ku, My grace is sufficient for you. Ya Changana yi komba ku tintswalo ta mina ti ku ringanile. Now I went deeper ku lava ku ya cheka ku a ku humelela yini. Ku hava Bibele leyi nga komba leswaku a wu ri mutwa wa njhani lowu a wu n'wi tlhavile. Loko ni ya researcha ni kuma ku ri aka the original Bible Xikwembu xi teka yena. Mutwa walowo a ni nga wu susi. Mara a kusuhana na wona ku na tintswalo ta mina. Tibibele tin'wana hi nga na tona ti na swo tala leswi nga tsariwangiki. Mara ni pfumeleleni maxaka ya mina ni vulavula na n'wina eku heleni ka lembe leri ra 2019 ni ku ka n'wina. After reading this scripture ni ya ni ya kuma leswaku even when Paul a tlhaviwe hi mutwa he was still productive. Na loko a tlhaviwe hi mutwa assignment ya yena yi fike makumu. Then swi ni fikisa ka ku ni ya vulavula na n'wina ehansi ka nhlokomhaka leyi ngo hi humelela hinkwaswo swi ri kona. Hi ya mahlweni hinkwaswo swi ri kona. Ni kombela mi ni yingisela swinene, this will help you. It is wrong ku va vanhu va believer ku ri munhu u accomplisha purpose ya yena hikuva a ri hava swirhalanganyi. Swi wrong ku va munhu a believer ku ri loko u vona munhu a driver u vona munhu a ri na swilo swa kahle i ku a nga na swiphiqo. Mara lexi ni nga xi dyondza evuton'wini i ku ri Hana a ta va a nga ri na n'wana loko Penina a nga ri kona. Mina futhi a ni ta ku ka Hana u endle mistake ya ku va a nga n'wi endleli party ka Penina. Loyi a nga endla ku Hana a va na n'wana i Penina. Because Penina a wu ri mutwa wa Hana wa masiku hinkwawo. N'wina mi nga tshama laha lembe ri fambile. Van'wana lava mi tirhaka na vona tihofisini va wu tiva mutwa wa n'wina. Van'wana va swi tiva ku nsati wa ku karhata u tsandzeka na ku ta u khome xikhafutini na ntirhweni because nsati wa wena i mutwa. Van'wana va swi tiva ku nuna wa ku hlupha mara na ku mi byela n'wina mi nga tshama laha u nga voni vanhu va dirayivha va mbarile va sasekile u ka va na mimitwa yin'wani mimitwa hi yo yi hi endlaka hi hatlisa hi ya fika. fika lomu hi yaka kona. Loko ni vona ni yimela u nga naveli ku va mufundhisi malumana nandza wa Xikwembu swi famba kahle, a nga kona munhu loyi a hanyaka a nga tlhaviwanga hi nchumu. Mara a ku heteleleni hi ya humelela laha hi yaka kona swi ri kona hinkwaswo. U nga chavisiwi hi make-up. U nga chavisiwi hi Brazilian. U nga chavisiwi hi phone. U nga chavisiwi hi xikhiya xa movha. Munhu yaloye u nga tshama na yena wu kona mutwa evuton'wini bya yena. Mara it is wrong ku concentrate aka mutwa u tshika leswi u fanele ku endla swona. Mi twele Dave ni va dyondzisile siku rin'wana kerekeni ni ku siku ni nga riki na mali siku ni mbalaka kahle siku ni driver ka movha wu basile loko hlangana na mina ku ngwenya yi fanele namuntlha yi ri right a ni na nchumu siku rero u nge ni hlayi ku ni hava mali hi ku mimitwa leyi taka vuton'wini bya hina yi lava hi yima ku endla leswi a hi fanele hi endla swona hi concentrate ka yona and yalowo n'wi vonaka a nga ku swi n'wi fambela kahle mutwa wa yena hi luwa va ngo i ndhenga wu bana le hansi ka ntanga mara munhu yaleyo wa fika la yaka kona friends listen to my heart this afternoon u nga tsandzeki ku fika la u fanele u fika kona u nyika reason ya ku a ni ta fika njhani mfundhisi ni tlhaviwe hi leswi lava va vonaka va nga fika va fike va tlhaviwile van'wana va huma ka doctor a va kambela va byela ku va va dya leswi mara va le ku extendeni ka yindlu a kaya u languta va dya yena ku a nga fa nga tlelanga na le ndlwini yaleyo mara u nga pfumeli ku ri mutwa un'wana na un'wana wa vutomi bya wena wu ku endla u sakhama ka situation yaleyo yingiseleni vatirhi lembe ri herile u ta va vona van'wana va oxa nyama hayi mhaka ku va na mali yo tala i mhaka ku kun'wana u nga pfumeli vanhu va ku leswi hi nga n'wi endla swona u ta n'wi vona u ta tlela na hi ti 31 a hi oxi hi mhaka mali hi oxa hi ku tintswalo ti kona na loko mimitwa yi ri kona a mi ni twanga n'wina a mi ni twanga n'wina a wu koloti munhu ku celebrate a wu koloti munhu ku endla swilo hambi munhu u n'wi kolota a swi vuli ka wa ha yi mavhengeleni a ku u lava yi tixopeni u nga se ni hakela mali wu byela hambi ni ku kolota a wu ni stopi ku nghena tixopeni ni nga ha xava movha wuntshwa ni ri na xikweleti ka machonisi byela makhelwani ku humelela hinkwaswo swi ri kona byela n'wi byela ka ni ku kolota ku hlamusela twanani twanani The dangerous part hi leyi i ku va u hanya swona na vanhu lava tivaka mutwa wa wena loko va ku vona u lo gonyana va ku swo sungula leswi u lo tlhela ku rhuketela nsati wa wena hambi u wu tiva mutwa wa munhu tintswalo ta yena u nge ti tivi ni vula leswi futhi hambi u wu tiva mutwa wa yena tintswalo ta munhu yaloye u nge ti tivi wa yi vula leswi mfundhisi xikwembu a xi negotiate na munhu loko swi lava ku endlela van'wana swin'wana ene khombo i ku ri va lava tivaka muti wa wena hi vona va rhangaka va boha hi xona ma ni vulavula hi lexi ta tshama vulavula hi xona lexi ta tshama you see hi lexi n'wina mi le ku ni tweni n'wina hi lexi ku na vanhu lava va hleketaka leswaku as long as va tiva weakness ya wena u nge vi na swilo swin'wana xana mi twa leswi ku na vanhu lava evuton'wini va titekaka ku va driver vutomi bya wena hi mhaka ku va tivela ngopfu muti wa wena Pawulo a kombela ku Xikwembu susa mutwa lowu. Xikwembu xi ku mutwa ni nge wu susi. Mara tintswalo ta mina ti ku ringanile. Na ku pfala hi ku vula marito lama ku nga vi na nchumu lowu nga ta yima wu celebrate wu ba mavoko. U ku a hi swi tiva ku loko ho endla leswi malumana nge hi mahlweni a hi swi tiva ku loko ho n'wi endla leswi malumana nge hi mahlweni fambani mi ya vona vamhani lava nga hlongoriwa vukatini va va tshama ti-new stands u kota ku aka yindlu yi hela a nga pfuniwi hi munhu u kota ku dyondzisa vana vana va kota ku humelela. Famba languta wanuna loyi a twisiwaka ku vava a kaya. U mbala a saseka a nga tikombi na ku u na pressure ya le kaya. Na ta ku vutisa ku lexi ku endlaka u heta lembe u tsanile i yini? U tsakisa vamani loko u rila masiku hinkwawo? Hina hi cina ku nga ri mhaka ku hi na mali, mara ha swi tiva ku ku na tihlo rin'wana ri hi langutaka ku a nge cini. Mara ri kuma ku ni cina a nga ku swi right swi nga ri right. Na ta mi byela swona ku loko ni suka laha ni ku nyika injection ya ku a wu koloti munhu nchumu. Loko va ku vona u cina va ta phemutana va ku o cina so ve ri wa vabya. U nga ni vabyi milenge na swi kota ku cina. Va vonaka va driver na yini van'wana va vabya mara va na mimovha. Vanhu a yi humeleleni mimitwa hinkwayo yi ri kona. Yin'wana mimitwa nyanya ku humelela yi za yi tsonge a yi real ene yi ri kona byela makhelwani ku nge ni yimisi ni ta ya mahlweni. Lastly, lastly, nkulukumba wan'wana wa ha ku tshikiwa kombela leswi nga swi hupi leswi nkulukumba wan'wana wa ha ku tshikiwa a tshikiwa hi birthday ya yena a tsakile mpundzu loko a pfula foni a swi teka ku message wa birthday kasi i message wa ku swa mina wo swi hela kona se a hlanganahlanganile siku ra kona a ntirhweni a va n'wi endlele swin'wana a tsandzeka no ya ntirhweni se va n'wi tisa ka mina nampundzu va ku mfundhisi u ta hayi loyi loko mo loko a nga si tidlaya ni rhanga ni vulavula na yena ta tidlaya kahle se ni n'wi vitana ni ku u ri u tshikiwe hi mani a ni hlamusela ni ku u na picture ya yena ni n'wi vona a pfula foni a ni komba se ni ku sweswo swi kwatisaka hi mfumo u tshikiwe hi loyi loyi a nga fonini ya wena ku e loko a nala ta jaja n'wana mhani mara xikwembu xa ha ku rhandza wena u ta va wa kahle ene namuntlha endla ku siku ra wena ri va best because u na swipayi u la ku languta ku leswi a nga ku tshika hi birthday u ta endla yini be at your your best famba cinca sweswo u mbala to the best u shave u ba xitayele ku fana na mina ni nga siya malebvunyana la chela petrol u jikajikela kwala kusuhana eka vona a ku vona leswaku siku a ri onhakanga twanani loko a fika ntirhweni a kuma ku ku na surprise se ku tekiwa tivhidiyo swi mi endlaka swona kasi u le ku yi voneni na yena luya ka lava nga sweswi swa ti-Facebook a kuma ku muyisa luya u ba khwaya rin'wana entirhweni leswi a nga tsakisa swona yena a lava ku spoiler siku va n'wi nyika ti-present va endla hinkwaswo ivi luya a senda message a sendela lowo wo tshikiwa se luya a ku ni kombela u nga onhi siku ra mina se hi hlangana na van'wana vo antswa ku tlula mina a nga se kuma munhu ematshan'weni ya ku ku vabya lowo tshikiwa ku ya admitiwa luya wo tshika because luya a nga pfumelanga muti wa n'wi vavisa ku na van'wana va ku sila ku va ku langutaka hi tihlo va ku u ya heta lembe a nga swi koti fambi ya oxa kumbe u tshivela ndzilo loko a ri munhu wo hundza hi ndlela loko a vona sukaka wa oxa nchumu ko va tihunyi ntsena swi n'wi vangela problem ku ri why a oxa kumbe u tlhaviwe hi muti va a no tshivela tihunyi ta swi kota ku teka musi u ya henhla ku nga ri na nyama henhla na ta vutisa ku u tsakisa mani loko u rila u tsanile u za u kombiwa u voniwa na hi vana lavatsongo ku u na problem hi tlhaviwe hinkwerhu mara kha ha tima na mintima ya wena u endla nga ku yo tlhaviwa wena ntsena hi tlhaviwe hinkwerhu van'wana a kaya u tlela na vana mara u pfuka ta ntirhweni a nga tikombi ku tlela kamareni ya vana mimitwa leyi nga yi tlhava yi hambanile mara ha swi kota ku basa ku nga sala wena u ngo titsanisa u nga ta za u ya ka social worker a xihlangi xi ya vulavula na wena ntswatso ri nga na wena xi za xi tiva timhaka ta wena xi ri xihlangi wa fanele u nga byeli vana hinkwerhu hi tlhaviwile mara hi hina lava hi mbale tisuti leti hi ringanaka wena muti u lo endlisa ku yini za u tsandzeka no tlakuka DJ hi tlanga risimu hi vona vanhu lava nga tlhaviwa va ka va cina hi komba sathana leswaku hambi hi tlhaviwile ha swi kota ku cina fananyana DJ a hi na mhaka ku tlhaviwe hi yini ha cina i phati ya hina leyi hambi nga tlanga ka ya n'wina i phati ya n'wina leyi a yimeni hinkwerhu ka hina hi celebrate a hi na mhaka ku tlhaviwa hi a tlanga hi DJ. ntlangwini se hi la ku ba ti-selfie sweswi hi la ku ba ti-selfie sweswi wena u nga ekusuhi na yena u kume chance yo ba selfie na meyara very hi la ku ba ti-selfie sweswi khoma foni ya wena hi cina hi ba ti-selfie sweswi DJ hi nyike leri va ri rhandzaka vanhu cina hi cinanyani ba ti-selfie mi nga endlaka ka hi le phatini la mi nga yi onheli phati ka. DJ so twanani n'wina mi nga teka na hina n'wina mi nga teka na hina mi tlhela mi kota ku swi hlamusela le kaya ku i mani lowu nga teka na hina u tlhela kota ku swi hlamusela ku wa ntima na suti i mani loko va ku bela suti ya mina ni tingheni wu byele ku a yi humelela hinkwaswo swi ri kona Xikwembu xi mi katekisa vana na khisimusi ra kahle mi tsema kahle lembe mi hlayiseka mapatwini vito ra Yesu ekampeni hinkwerhu ka hina mi endla xikhongelo kombela mi nyika gospel DJ ya kahle na loko u ri na neizimu moya wa yena a wu etlele hi ku rhula loko u ri na yena ni kombela u tlangela neizimu a hi tlakukeni milenge hinkwerhu ka hina n'wina mi nga le mindzhutini xikhongelo ma xi lava ni kombela mi tlakuka kwale mindzhutini mi nga kona a hi tlakukeni hinkwerhu ka hina Xikwembu xi hi katekisa ni kombela leri vapapa va lava nga kwala hansi ka nsinya va tlakuka na vona unless va nga believe ka xikhongelo. Xikwembu xa mina na swi tiva leswaku eku heleni ka lembe rin'wana na rin'wana lowo biha u lava ku tshovela lomu a nga rimangiki kona wa hi tshika hi famba lembe hinkwaro loko hi lava ku fika makumu ka rona a lava ku tsema vutomi a lava ku tsema mintsako na ku humelela ni yimela Xikwembu hi lava vatirhi va Greater Giyani Municipality vurhangeri hinkwabyo na swi tiva ku lowo biha wa ringeta ku loko vanhu va tsakile a va onhela ntsako ni khongela evitweni leri hanyaka ra Yesu Xikwembu lexi yingisaka ku rila na ku khongela ka hina hi ta nghena mapatwini hi famba hi swo hambanahambana na khongela Xikwembu xa mina ku hlayiseka ka vona lava nga laha na mindyangu ya vona hinkwayo ha ala leswaku lowo biha a hi tsemela mintsako hi tinghozi mapatwini. Hi madzolonga na hinkwaswo leswi endlaka leswaku mintsako ya hina yi nga vi kona. Khongela ku hlayiseka ka vatirhi lava. Khongela ku hlayiseka ka tinhundzu ta vona. Va tirhe lembe hinkwaro, ha ala leswaku va nga celebrate ku heleni ka lembe hikwalaho ka makungu ya lowo biha Sathana. Vulavula ngati ya Yesu ehenhla ka swo famba, ehenhla ka makaya ya hina na hinkwaswo. Khongela ku tintsumi ta wena Xikwembu a ti deployiwe aka khona yin'wana na yin'wana ya vutomi bya hina. Hinkwaswo swa hina swi va kahle. 2020 i lembe leri u nga hi vekela rona prophetically so. Lembe ra ku swilo swa hina swi pfuleka in a new way. Khongela ku Xikwembu lowo biha a nga pfumeleriwi ku stopa ku un'wana na un'wana loyi a nga kona laha a ri vona lembe leri hi yaka ka rona. U nga hi pfumeleli ku fika ka December u hi naveta ku ya nghena ka lembe leri taka ivi swi tsemeka sweswi. Tintswalo ta wena ti hi funengeteni ku ri ka hina. Khongela na masipala loyi Xikwembu xa mina eka tipulani ta lembe leri taka ku ya mahlweni. Hinkwaswo leswi va nga swi vulavula laha a swi humeleleni na ku tlula swona. Khongela hinkwaswo Xikwembu leswi nga kunguhatiwa a ku hlayiseki ni munhu un'wana na un'wana. Mintsako ya yena hinkwayo ka yona yi va hansi ka matimba na vulawuri bya wena. Loyi a nga rhiya kun'wana ku va nge hundzi a ve disappointed. Loyi a nga famba vulavula swihundleni ku va nge fiki laha a ve disappointed. Hinkwavo lava nga celela swilo ku va na vona va nge tsemakanya va ve disappointed. Mavito ya vona ma tsariwile eka wena Xikwembu leswaku i vanhu vo humelela, i vanhu vo hlula. Every plan from the kingdom of darkness, every plan from the kingdom of the enemy will never survive. Evitweni ra Yesu, voko ra wena ra matimba ri tlhandlekiwe henhla ka vona. Lembe leri loko ri ya fika makumu va ku ni vone Yehovha a lwa tinyimpi ta mina. Ha swi tiva leswaku Sathana wa ringeta ku hi endla leswaku hi nga tsaki hi laha hi nga kunguhata hi kona. Hi tlhaviwe hi mimito yo hambanahambana. Grace ya wena yi hi ringanile. I pray, Master, that you continue aka munhu un'wana na un'wana ku nkomba leswaku a hi wena kambe hi mina. Vana Yehovha mindyangu ya hina. Van'wana vana va hina a va hanyi swona. Va khongela ku a va hlayisekeni hikwalaho ka xikhongelo lexi. Khongela tiko ra wena. Hi khongela laha masipala hinkwako a fikaka kona tivhilejini. A ku ve na ku rhula, ku ve na ku tshamiseka emapatwini hinkwako. We sprinkle the blood of the Lamb. Ha ku khensa, ha ku tshemba. Hi tlakuse mavoko hi ku Xikwembu hi twele vusiwana. Susa hinkwaswo leswi ringetaka ku lwa na hina. U hi katekisa, u hi endla hi tintswalo. Na swi vulavula hi ku tshemba na ku pfumela leswaku eku kombeleni ka hina u hi endlela swona evitweni ni matimbeni ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. God bless you.